Dengak dengok manalak teka. Wih. Déwa Ratu Agung. Kénkén ja buka kedis blatuk ring goknyané. Dengak-dengok baong I Raja Pala rikalané punika ngwaspadayang. Wateg para widyadari. Yan sané katletekang antuk dané I Raja Pala tan ja wénten sios. Ipun matletek ring kawéntenan ipun I Widyadari. Sampun ngalukar busana. Wéh, Déwa Ratu, jeg ngepah ngelél I Raja Pala disampuné punika nepukin widyadariné menanggalkan busana tong Déwa Ratu, melégéan ipun widyadariné. Katon pangadeg nélang sing. Sawiréh widyadariné sampun melégéan, tanpa sehelai benang pun sané wénten ring badan. Wéh, Déwa Ratu, langsing lanjar wiakti jejeleg danéné. Busana pada mapil-pil. Yén turah nak istri, nak mula apikan kén lanang-lanang, yén lanang-lanang paling-paling marugrugan panganggén. Niki ten widodari niki jeg rapi, matumpuk-tumpuk, mapil-pil busanan danéné. Ngelegar nu macebur. Di sesampune widyadari puniki sampun malegean, sampun ten nganggen pangangge niki, ne mangkin jeg teka sibarengan macebur ne mangkin widyadarine. Ring telaga sinarengan. Kengken ja buka ada perlombaan renang. Jeg cara buka kemanda sibarengan ne mangkin biur. Maka pepitu puniki widyadarine sibarengan ipun macebur. Macandosambil ngalangi. Wih. Jeg teka makejang, pada egar, pada girang, widyadarine. Né mangkin ipun macanda makakak kikik irika ring telagané, sambilang ipun saling tampiasin toya ring telagané. Saling buru. Jeg nadaksara ada ané makraik, yén apan jeneng bakat gimpak, makraik ipun né mangkin baé jarag-jaragan ipun rika ring telagané. Kapingon maring kasukan. Dadi teka makejang sakancan widyadariné kaulangunan pesan macanda irika ring tengah telagané. Raja Pala nyeleb raga. Réh sakadi asapunika pemandangané kakantenang antuk I Raja Pala, péh. Né mangkin ngalih buin tongos né lungan, ngengkebang raga ipun I Raja Pala. Betén pandané manginti. Dong yén monto tongos nges duén ketket, duén pandan, jeg ditu I Raja Pala maplekes ngintip wateking widyadariné. Ngepah ngelel mangawasang. Yén baosang té I Raja Pala duké punika, péh. Déwa Ratu, tan péndah waluyaning punika misa mabalih blabar, ngetél meliah pos ipun I Raja Pala. Parisolah widyadari. Jagadi buka cara anak kena hipnotis I Raja Pala, bengong kepingon, ngwaspadayang pratingkah widyadariné. Busanané kepedasin. Disubané nlektekang widyadariné sané bugil-bugil punika, né mangkin mengalihkan pandangan puniki Raja Pala, kakantenang raris panganggén widyadariné punika. Raris metu manah ipun. Wiréh ngantenang busanan widyadari sané mapilpil, jeg teka makleteg pesu puniki keneh rusit I Raja Pala. Gumanti pacang Manyemak. Sawiréh ada kesempatan, ada niat kawin. Nah, niki raris dot mangkin I Raja Pala ngengkebang busanan widodariné. Nanging takut kauningin. Rasa dot ngengkebang panganggén widodari, nanging kema imbuh takut yén nyagjagin kal nyemak panganggé, sinah ipun lakar katangehan. Raris ditu Réh sakadi asapunika indiké, né mangkin kocap, irika raris I Raja Pala. Kalilit tur kaengkebang. Wih. Jeg pesu akal-akalané Raja Pala. Ada carang kayu né saih dawanan abedik, nika né mangkin nyorang ka panganggén widodari, kagelincerang, kakilit. Bakat panganggén widodari punika nuli kengkebang antuk I Raja Pala. Jeraken tingkep. Yes!